Nayunak ti balatong nga tinakaw ko kini Uncle Bak. Tamapantayo ag takaw pa ti nayon na datoy balatong. Tapa kurang kasla kumur kurang So nayunan tayo ti balatong. Kas ti bibiyag ti mang nalon. No ang kamabiyag no probinsyano ka. Ang kaagbyag no awan ti matakaw mga ngatag kakabsat nga sabayak meten ati utong agtakawak mo lang balatong ti sabayak ti utongan. Oh nakatibunga na ito nakado ti bunga na dati ni mamagmagandan di balatong ni Uncle Baak. Sige alam tayo amin kakabsat abang awan pa iti tao takaw kon amin. Gratan Uncle Baak naibos di balatong mo pati utong ibosak mangibusak nagadubalong bunar na pati latag kagatanda kakabsat takaw naiimas kanu tinakaw kakabsat nagadubungan na tama nagadu nagswerte mo't ng dato yung nagtatakawan ta nagadubungan na di balatong natakawon nan naita at takawak lata